Oke. Ini adalah Alright guys, hari ini kami menuju ke air terjun Senanggila dan QK Lab, salah satu air terjun terindah yang ada di Pulau Lombok. Selain itu juga untuk melatih kaki-kaki kami sebelum menuju ke Gunung Rinjani. Dan juga di sini kami bisa melepas lelah setelah 4 jam perjalanan di bawah teriknya matahari dari Pantai Kuta Mandalika ke Desa Senaru. Nikmati hal-hal kecil yang ada dalam hidup, sebab suatu hari nanti kamu akan melihat ke belakang dan kemudian menyadari bahwa itu adalah hal-hal besar. Begitulah sepatah kata yang bisa kuungkapkan saat menikmati keindahan kedua terjun ini. Dan untuk hari yang kedua kami diantarkan menuju ke Desa Sembalun guys. Tiba di Desa Sembalun, kami pun langsung melakukan medical check up. Setelah medical check up, kita langsung ke kantor Taman Nasional Gunung Rinjani untuk registrasi. Karena ini masih sangat pagi, jadi cuacanya sangat dingin sekali di sini. And finally, sampailah kita di pos 2, yaitu pos peristirahatan untuk makan siang. Sesampainya kami di sini, porter sudah mempersiapkan untuk makan siang tamunya guys. Setelah dipersiapkan segalanya seperti makanan dan minumannya, langsung saja kita antarkan ke tamunya untuk makan siang. You still have some water? Alright. Lemon tea. Alright. Okay. Setelah beristirahat dan makan siang di pos 2, kami pun melanjutkan perjalanan ke the next destination. Slow but sure, itulah kata yang tepat digambarkan untuk perjalanan kami kali ini. Karena meskipun pelan, tetapi tetap konsisten dengan langkah yang kita lakukan. Itu adalah salah satu kunci untuk mencapai target dengan waktu yang kita inginkan guys. And finally, tibalah kami di Pelawangan Sembalun sekitar jam 4. Setibanya di Pelawangan Sembalun, kita disuguhkan dengan pemandangan yang begitu menakjubkan. It's really amazing. Rasa lelah dan capek yang kita bawa dari bawah terbayar sudah dengan pemandangan yang begitu spektakuler. Dan inilah serpihan surga yang diturunkan Tuhan di Pulau Lombok ini guys. Wow, it's really fantastic. 1.4 elevation. And tomorrow morning. Okay, for tonight, first of all, we cook dinner for our guests. After that, we cook for us because we have 3 team, 2 guide and 1 porter. And after we having dinner, we take rest. We take rest. And for tomorrow morning, we have
wake up very early morning at 11:30 because our guest is Asian people, and you know, normally for Asian people the speed very slow, not same like Europe people. So that's why we wake up or we prepare, we begin to climb back to the top very early morning because our speed not really good. And How are you? How was your summit? We made it. To the top lah, no where lah. We made it. Good trip. We made it. Yeah. Oh yeah. Okay. Good. Yeah. Assalamualaikum, dengan siapa dan di mana? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Saya memperkenalkan diri. Ya. Nama saya Sawaludin. Kalau nama bajangnya, ya. Kalau nama panggilannya yang sekarang yang sering dikenal di Rinjani adalah nama Patih. Ya. Pada kali ini saya sedang siap-siap untuk menjamu tamu saya. Ya, sedang ini mengaturkan mereka makanannya supaya untuk sarapan pagi kita turun. Jadi sekarang ini ya, kita akan mempersiapkan diri untuk melangkah turun karena program pada hari ini adalah hanya 1 malam. Ya. Program 1 malam, ya, tinggal besok kita pulang. Ya. Tentu dalam hal ini ya, saya ingin bercerita sedikit ya, sejarah perjalanan saya sebagai porter Rinjani. Dulu ya, pada mula pertama pendakian, mula pertama pengenalan Gunung Rinjani, ya, saya kenal Gunung Rinjani pada tahun 97. Ya. Pada saat itu ya, tentu masih belum ada ya, pendaki yang banyak untuk berkunjung ke sini ya. Terutama bule belum ada yang kesini pada tahun 97 ya. Namun ya, singkat cerita, saya sebagai porter Rinjani pada tahun 2014 ya, karena pada saat itulah sudah mulai ramai Rinjani dikunjungi oleh berbagai macam wisatawan ya, baik dari mancanegara maupun dari luar negeri, sehingga banyak yang bisa mendatangkan manfaat bagi kami warga sipil ya, warga Lombok terutama ya, untuk menuntut rezeki di Gunung Rinjani ini. Ya, begitu juga tentu banyak keluh kesah ya, ya, cerita yang kami alami yang menyenangkan maupun yang tidak menyenangkan ya. Yang menyenangkannya ya bagi kami ya, terutama ya bisa melayani tamu dengan baik ya, bikin mereka ceria ya, bisa memasakkan mereka dengan berbagai macam jenis makanan yang mereka suka, yang mereka request ya. Kalau boleh sudah pasti sudah masakannya, sudah menunya sudah kita siapkan seperti ini. Tapi kalau lokal ya, atau teman-teman kita dari Jakarta saudara-saudara kita dari Jakarta ya, sesuai dengan selera mereka sendiri. Itu suatu kebanggaan bagi kami bisa membuat mereka senang dalam
acara pendakian Gunung Rinjani. Ini adalah makanan sarapan tamu kita pada pagi hari ini, simple sandwich bersama potato. Time for breakfast, right? Ready? Yeah. Oh. We already make a breakfast Wow. for you. Wow. Yeah. You're welcome. Maybe for some drink. What drink you want? What the normal tea, coffee? Okay. Number tea Tea or Tea. okay. Two. Yes. Okay. Right. Okay. You're welcome. What is your name? Jovi, Jovi, and where are you from? Malaysia. Malaysia. Yeah. Okay, and how many days you will do this trekking? 4 days, 3 nights. 4 days, 3 nights. Yeah. And where do you want to go to check out? Check out. Yeah, I mean, because you entrance with the Sembalun gate, right? Uh-huh. And when you go down, which road? Sembalun road or sorry? Torjun. Is it Oh, called Torian Road. Torian, yeah. And what do you think about the trek to this campsite? Actually, this is our second day. Okay. And it's supposed to be our submit day as well. Okay. But because of some health condition, we didn't go Okay. together with our other friends. Okay. But for day 1 yesterday, Okay. it was doable. Okay. Just that very long hours. But our porters and guide take really good care of us. Okay. Compared to the time when we did KK, I think we get much more food, Okay. better food. Okay. And yeah, it's just doable. And it's very different as well because of the little rocks here is very different. So it's a bit hard. It Yes. can come down a little bit Yeah. at some point. Yeah. Yeah, because a lot of tourists from Europe or something in the world always say the last one yesterday, Yeah. because it was sanded trail as two step up, one step down because of sanded trail. Yes. And the way to the top it seemed like that. It's gonna be Yeah. more than that. More than that. Yeah, more than No. that, and it's more longer than that. Yeah. And I heard it was 5 What are hours. you gonna do on the lake? On the lake? Yeah. Probably just take a lot of photos. Just take a lot of We plan photos. to take some reels. Okay. Yeah. And what do you think about this campsite? This campsite, Yeah. actually, it's very nice because it's a lot of other hikers, different groups. So even if you climb up and you feel tired already, you feel like, there's so many other people doing the same thing. Their destination is the same as you, which is the peak. So Okay. it feels really good. Yeah. But okay, Yeah. thank you so much. Okay, thank you. Have a great time. You too. And it is our little story on Rinjani Mountain today's one night. The last I say thank you very much for joining us to Rinjani Mountain. See you on the next destination. Hasta la vista.